Ribh seo chát an áit. Detal na chairde agus mé féin go dtí na stát Baltacha. Díobh gach éine agus fáilte go Riga an Latvia. Thógamar bus ó Riga go Tallinn. Tá bhíad ag taistil go dtí Tallinn in an Estonia. Ar an mbealach chunig mar tíreacht áling na Latvia agus na Estonia clúdathe le sneachta. Chrisimar stáisiún bus Tallinn agus thógamar taxi chuig ar Eastóin. Cathamar an tróna ag taiscéal tríd an tanmhaile starúil. Díobh gach éine agus fáilte ribh an Tallinn an Estoin. Tá mé an seo inmh le cúpla uair agus caiith mé rá go bhfuil an áit seo go híomhing ar fad. Tá an seanbhaile cóglóise tá míad díreach lasmu dus na Baltic inis mar is cathair mhuartha í seo agus tá sé cósean agus go híomhing ar fad. Agus tá míad ag marga na bláhanna an seo mar tá lá éile Valentín ag teachtaús. Tá míad an rá leis an áit seo nach chuil mí galíní. Tá sé tá na galíní an seo comma. So tá sé go híomhing agus fuair mar glog ansin is glog é sin tá féin ann agus tarthaí ortha. So tá míad ag buin takeíomh seo mar tá sé fuair agus tá an rud seo te sláinte. Tá míad chuntal suas ar na mala cos gur féidir leis siúil timpeall na cathrach an sean cathair ar na mala. So bhí gé link. Féic ar an sneachta! Tá bhí gafa le sneachta an seo, mar is óldíomh ní eicimíd anna chuid an éireann, so gafa. It's gonna be so much. It's gonna be sneachta. Ó tá am ag teacht. Níl am níl. Dóna. Tógach na Malaí seo sa cathrú hístéig agus tá siad an seo le fada óhín le haig 600 bbliain. Agus bhí gach 6 duine an seo. Bhí géargá ag na Malaí an seo ag an Eastóin agus ag Tallinn. Tuisc gur gabhálach an cathair seo go minic. Gabhálach é leis na danmhargaigh, leis na súlanig, leis na rúisigh, agus na cníocha teotanach anna fánach ar fad. Agus tóga má éigean tú ar léirscáil, tá sé anna bheag agus tá anna cuid tíortha cuachta timpeall, so bhí géargá ar na bailí seo cínta. Áit lonathan dagnathe is Tallinn, mar bhí sé an seo le fada. Bhí sé lonatha ón céad híis ribhcríost go dtí well anis agus ba cathair é ón dara hístéig ar aig tar éis críos. So tá sé fearr agus tá tiúcar anna sa múl an seo le anna chuid tíortha eile comma cosú leis an danmharga, an Taillinn, an rústar nóig. Fuair sé nabs bloggus in 1900 agus a 80 go dtí 1900 is a dahad agus an sin I ré an dara cogad damda tháinig na Gearmánig an seo agus tar éis é sin na rúiseach. Agus an sin I 1990 fuair siad nabspláchas a rís buchas a dia agus tá a tír féin a có inis.
Yes! Oh, show mar fulca. Agus ceann dúbalta an yes ar fud. Ó, tá an áitseil go híbhing féin ar seo anis. Is síl sé go léir, boom, boom, boom. Oh, wow, Kistin, Shomra, sí. An nua aimsre, tá míid sásta go léir telefís agus an roiarc. Tar éis seicáil isteach in ár nárasán, cúmar amach a rís chun dunéir a áil I n-eachtra. Well, rinnemer an cinenne chun trína bhaint asbraint bia tradiisiúnta Estónach agus tá míad an seo I mílan agus sa múl agus difriúil ar fad ó na maní sinna tá sé 6 gradúach tá sé go tháinig chumach tá míad go léir an seo agus níl an bia goin go bhfuil ach tá banna ceol ag tosíúis ag seint roiint ceol tradiisiúnta doing agus tá sé gradúach tá sé anna ar fad so féar seo inis. Since they have been playing music here since the 14th century. Yeah, so it's 600-700 years. They are very, very proficient. So do enjoy the music. Whenever they finish a song, you put your hands together or stomp your feet, yell as loud as you can. They love a very good audience, and we want people downstairs know that we are having a very good time over here as well. Yes. Can't see anything. Anna, yes, tá sé tríhinna. So, fearr tá an bia a going an seo agus tá sé fearr former trí Ispíní agus Ispíní difriúla atá ann so tá bhíl ann tá pudding dubh a going so tá sé anna simúl mar ní bheith vis a going go raibh sé mar bia speisialta I dtír eile ach san Estoin tá sé so sin simúl agus an sin den céad ó riamh tá míad ag ithe féarr agus elk agus sin in Ispínáin. Yeah, caiin le trína bhaint as an isis. So tá sé dúircha an seo ach seo é an féarr ba céadúir or géad uair go léir agus tá anlinn áling neadidir cadtá ann. Tá sé cosúla pudding bán beagání nó Tá sé cosúla gná Ispín Istocha. Yes, rud difriúil ar aon nós don am an seo san Estoin. Díomh cacéine agus fáilte rih mad an íomhing eile an seo I Taillinn. Tá míad tar éis bricfásta an a bhlasta ar fad a bheith a going le rulla canéal, agus iogurt, granola, café darnoig, agus in nómh ar madan tá míad ag déanamh trosisiúlóide. Séir an asca, mar is gná ag gahar nua is smaoinemh anmha agus anna úsáide chud é dhéanamh chun piasa de gachrod a eáil. Say like Tallinn looks so Nordic, it's so nice. Monument for the Danish flags, and you actually have 2 monuments.
We're calling him Steven because of the pun in English, like Steven Seagal, like the actor. Tá áit seo go híomh tá na réircada an seo fearrta tá na fergan nua aimimsere an sean cathair an seo Steven the Seagull tá mí tasa but it's ran sin cholíní go bha. So Tommy, bíod na críochnathe an trosisiúlóide inis agus cad ceapú iar? Mála an cathair seo? Tá sé có-íoming ar fad anna chean, na darthíiste Eoraip agus dúirt sé rud nach raibh ar bhúlsa gom hena féin go raibh na Gearmánic an seo le céalta ach bhí siad sa cúla so nuair bhí na Súlanig agus na Danmhairgeacha an seo bhí an third Livónach as an Gearmáin an seo cóma agus bhí siad san really I gceannas an teirmar fad tá túcar Gearmánic an seo in san ferganamh in san cultúring macrod. So tá méid ag cafe álinganis ar an bríomh cearnóg agus tá méid ag buint tríla as téasra sais difriúil. Is téasra an anspéisialta é seo de mórt na hinneada atá arsúil an tatan se cuaing. So tá písa go an seo agus fécinn sé cosúla téas canó le uachtar neadar an uachtar tágait le cream. Cream and jam. Uachtar agus súis darla bíomh. Yeah. Just, money as their fad. Dá líbar nuair bhíomar ar an drossisiúlóda go bhfuil an cogaslinn is sinna ar domhain an seo I Taillinn agus tá sé ón bhliain 14 so bhí sé 600 bhliain díos an bhliain sicata agus bhí calóra an a bhór an seo agus rinneach scanán faoi an bhliain sicata chun an 600 bhliain a calóra nach sin cóúntaach agus bhí sé sin an scanán is costa sí a rinneach an seo san Estoin riamh. Anna fánach ach anna smúil ar fad tá míid ag dul inis mar tá muséum séir in Aisce an seo. Chonaic mar go leor leis MHEÁNAOISEACH sa cogaslinn mar hampla fuil íaltóga agus bua fóga trumatha. Bhí drith líní fa tíisling. Tar éis an cogaslinn cúmar ag lurg marga éigean. So tá mí ag siúil timp na háise inis agus formar áit le marga allmhór agus tá bíalinn istigh an seo agus ar an géad uairlár an seo tá 6 marga le héadaí le rudí fánacha nílas agam ach baltaí jam ceapam an tanamatá ar an áit seo agus tá sé fearr yes tá míad chun beagánú bia a ithe an seo níos déanaí agus deirtear go bhfuil atmosfér úntaach an seo tá anna chuid daoine á túla timp na háise cóma so tá sé fearr samú chun an fearr saoil an seo I Tallinn a eáil cóma. An fá gur formar an marga sin ná go bhfuil míad sa ceantar seo atá anna nua aimimsere tá sé 6 hipster is tóca agus tá na tithe golóir déanta as aimimid agus tá siad I dtaithna anna geal nó fécinn siad anna tradiisiúnta agus is 6 áitiúil hipster é. So dúirmar go bhfuil míad chun éisteáil amach inis. Deirtear comá gur bhí seo an áit leis na tithe is costa sí
in Tallinn agus san Estoin cóma, so tá sé cócos sa conteach a ceannach an seo, sa cheantar seo. Cala maithe an tanútáir. Mar is féidir libh a eáil, tá an áiteach faoi tógáil, tá an cuid ébricha ar siúil timp na háite, ach féiceann sé fós jazz tá sé sais tá turna ann agus tá siad ag obair ar rudí agsúla neidir chattá ar siúil, ach tá na ferganibh sais jazz coma. Féiceann siad cosúla scanán nó nachhfuil siad fearr, ach tá daoine ina cónaí an seo, so yeah. So tá iad arás sa bhaige arís agus formar cúpla rud difriúil agus formise domhain tradiisiúnta le prátaí agus oniún, so féiceann sé áías ar fad, ach an rud nach raibh agsúla ná an sú seo, agus seo sú bochtáin mara, níor coolla méid faoi seo fiú as béarla riamh, nílas gom cad é agus tá chun tríla buntá san isis. Tá bala go hanis neidir cadí dúirt Emma go bhfuil sé cosú le baine lofa. So sin sais ash. Tá sé searamh ach milliis in dhéag sé sin. Ní mis a gom cadé go fóil. Sú, tá sé jazz. Chun an lá a críochnú cúmar go dtí siopa seach láide, áit a bheicfá an seach láid agus é á dhéanamh. So, nuair táimid an seo, táimid ag buin tríla as roiint bia sais difriúla cosú leis an méir inné agus cúpla rud mar sin, agus léig imer go bhfuil rud sais as na seo agus tóca atá Daring. bháil leis é rá cad é tú an déir So it sounds like bara? Like a bara? yeah. Bara, le cáis agus seachláid timp le cáis. Go hálaigh. Ceapim sin é. Ceapim churbé used cáis as Estonis agus an sin chocoládí sin chocolád. So ceapim iad? Ní léon béarla ach ceapimid gur formar é seo é seo. n-eachtra last time. Ó, tá sé ag tiad amach a chéile actually. An choirmíd le trí agus a hé a dó the tree. Oh! You sé rógada? Difriúil. Difriúil. Milliis. Tá an cáis milliis. Yeah. Tá sé like níl sé tram. Níl sé tram. Tá sé beagánn searamh comá. Ach nó ní gaú idir nach bhfuil. Ní raibh aon rud mar sin a gom riamhrimh seo ceapam. Is mála mé. Is málam é ach ní dócha go mbeoch níos mó nach ceann bháil gom? Ó mé seo chuir. Ach dá sé go jazz. Tar éis lá de taiscéal an seo i Taillinn, tá míad réig don labba, mar tá tosú anna lua a going ar madan, tá míad ag fáil bus thar neis go Ríge arís, ceithre uair go le eile ag a 8 clog ar madan, caiith mé rá go raibh Taillinn cóúntaach ar fad, agus tá úna orm. Ceapas go mbeoch sé go jazz agus go híoming, ach an atmosfér ar fad a bhí ann, an tain aib ná go raibh sé anna costasach agus ní raibh mar agsúla sin in néalchar, cúla mé go raibh sé séir galóir, ach Fearr tá na costasaí tar éis éirí sa bhlianta bheoga a nuas agus anois tá sé cócostasach ná éire agus beidir beagání níos costasaí an áisina. Bhí na béla thart ar €50 nó níos mó más má leis agus na deochanna mar an céanna ná éire €6, €7, €8 i gcóir deoch seimplí. Bhí na seo bí beagání níos sira buchas le dia ach gachrod bhí sé costasach galóir ach tá sé go híoming ar fad, chuireann sé Oslo agus an rua i gcuoine orm, tá na háisina go thúntaach an seo. Agus tar an seo ní bheoch á féile ort, agus go dtí an céad áit eile, slán bhéh.